Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Issin TV, dima d leqdic d useḥbiber ɣef yidles d tutlayt tamaziɣt taqbaylit. Tikkelt-agi, nerza-d ɣer taddart n Texlict, Iwendajen, taɣiwant Iberbacen, nemlal-d d Ɛemmi Ḥmed, d yiwen deg tarwa n tmurt, iqedcen deg tfellaḥt, ijerreb ddunit, d abelheddar. Necqa-d alma d ɣur-s i wakken ara d-nsel kra wawalen-is iẓidanen. Aql-aɣ argaz lɛali a gma, deg ṣṣeḥḥa, terziḍ-d fell-aneɣ, tɛettbeḍ-d, ad k-d-ifk Rebbi lxir. Zik asmi tella ddunit si zzman-is labas, labas, xeddmen isefra, meggren, sserwaten, ttɛeddilen, tura Allah ɣaleb d ayen i yellan, bismillah. Ata wul-iw ittxemmim, ittxemmim f sin lumuṛ. Am tsirt ittgelmimen zdat izi d leɣrur. Rujaɣ agrud ufellaḥ ibedd f tazart yeqqim. Ya Rebbi thuz leryaḥ ad ifreq lḥebb f walim. Ay ul-im llan lerbaḥ n yis ara k-d-kken. Kul tiɛa deg-s lqeṭɛayen i tewwit ad k-kksen ayla ma yetras d acu ara s-qqnen ifassen. Ɛedleɣ d uqjun yif-iyi, lweɛd yeṭṭef-iyi, ẓẓelt d wayd lḥedd-is. Nudaɣ-d akk medden lkulli, lxir ur t-nufi kunni nettɛic ccɣel-is. Recdeɣ-k ay ur necfi, ar teddu tḥafi, akk ɛuf medden yettḥwac. Ata wul-iw d asemmaḍ, iqqur uneblaṭ, iɛedda lxir ur s-necfi. Medden akk lsan lqaḍ, semmren ṣṣebba, sɛin kra anda lḥafi. Kul ɣur xdimeɣ lxir mi d Rebbi ttqeddir ayen iǧɛel ad iɛeddi. Bururu yuɣal d ṭṭbir, lbaz ittḥebbir, isɣir izdeɣ lɛali. Iffeɣ-d weɣyul deg lkulij, lxelq ittferrij, isɣaray deg lmadrasa. Cciɛ iwwet uyazit, irfed abeskit, lbaz yuɣal d ameksa. Mi ɛaca-t-id temjajur, acu-t agejdur, d aggac isetḥa. Ddunit tebda tettmal, mi fehmen yeɣyal, ixleṭ waɛrab d uqbayli. Ad k-weṣṣiɣ a mmi-s n leḥlal, tbeɛ abrid lɛali, ḥṣleɣ lqum nettǧali, ttagem zzer widak ur nettagad Rebbi. Aseggas-a d lɛali-t, ncallah ad iwenneɛ, ad d-irzu fell-aneɣ wayi, ncallah ad d-iseggem Rebbi tilufa, ncallah ad ɣ-d-ihdu Rebbi wa ur yettwuqeɛ kra. Aɣilas deg lɣaba iṭṭef ryaṣas, iwa Rebbi s ufella-s. Lbennu fessas teqwa, mačči akka, nwa Rebbi tger-it deg layas. Ay aytma ma t-id-tafem yerka, mačči akka i yella d taktiwt isebbes. Leqraya nnfeɛ-is meqqur, ddwa s amenṭer, aseɛdi-w iqerben ɣur-s. Bunadem meskin yenṭer, atan daxel lebḥer, leqrab d sufella-s, win isɛan yir dderya yeḥṣel ccɛer-is, ad nsel ad tt-nbeddel ṣṣifa-s. Ad ayen bandunaɣ akk labud nekk d amuṭin tura. Zik. Yernu ufus llan idrimen n Lezzayer i yeɛzizen f iṣurdiyen n Fransa. Tella tmaziɣt nhedder-itt, wa qeṭɛen-aɣ ad nehder taqbaylit. Nekki, nnuɣen didi, imal Meɛtub urɛad issin, urɛad ilmid. Ilemmed kan, Malika Dumran tesɛa la cassette, iba nnuɣen-iyi, iba nnuɣen-iyi, nniɣ taqbaylit, xedmeɣ-d asefru d English, ṭṭed-mbuluɣin, nnuɣen-iyi, ur yi-yeɛjib ara lḥal. F acu i k-nnuɣen? Fu, nnuɣen-d i wacu, yusa-d yiwen ideqqem-iyi-d, ideqqem-iyi-d, yenna-k, xellin blanglin ntaɛek, yusa-yi-d akken, yenna-k, ruḥ bladek, tehder lak, mi d-yesla thedder taqbaylit, mi d-yesla ur s-yeɛjib ara, ma yettru ccrab deg lmunuprix, ssuq lfellaḥ, d iman-ik. Fehmeḍ? Ur yeɛjib ara, nniɣ-asen-d kra isefra s taɛrabt. Amek i sen-tenniḍ? Nniɣ-as lfekrun mɛewj lkerɛin, telɛef ugelɛud, galahum kerɛat walu. Aweɛd iɛesseb ɛawla llil di beḥkem beḥkamu, ḥyat qiyas lwad ma bqa ɣir ḥjaru. Lwad ẓab ẓerbiya rriyas rriyu arad. Rmawha lblad nnas temtɛu biha jnas xla ḥna wla ɛeryanin. Cebbiṭ lebbiṭ waḥed rasu ɛeryan lxerbeṭ belxit. Wekkelt welleft u yenɛel buhu bu meɛriftu. Ṣafi, tenniḍ-asen d akka? La, nniɣ-asen-d. Acu ara ixedmen? Nniɣ-ak labud ddunit tebṭa f tlata. Amek? Ddunit tebṭa f tlata, llant sebɛa u sebɛa 14, u sebɛa u 21, 18 ɣaybin, tlata ḥaḍrin. Amek i yan, fehmeɣ? Llant sebɛa, sebɛa. Sebɛa igenwan, sebɛa leqbuɛa, sebɛa lebḥur. Umbeɛd 18 ɣaben, qqamen tlata. Yeqqim-d yiwen igenni. Ixleq-d fell-as tlata leṣnaf n yergazen. Tlata leṣnaf. Illa urgaz, tella mergaza, illa s lxalat. Llan 10% d irgazen lɛali. Llan 40 d ccwaṭen, llan 50 n lḥayawan naṭeq. Umbeɛd deg tlata yellan, tlata kecmen ɣer lǧennet, llan tlata ɣer ǧahennama. Fehmeḍ? D aniwi ara ikecmen ɣer lǧennet, aniwi ara Widak ara ikecmen ɣer lǧennet, yiwen iddem talwiḥt iqerra, wa yeṭṭef nnbi iṣella, wa yedda fellaḥ ma yexdem kra. Ccix imam lǧameɛ ma yexdem lwajeb-is normal ur iɛella ara gauche droite ɣer lǧennet. Win yesɛan ixeddamen, yesɛa luzin, yesɛa lfirma, yessexdem ixeddamen, yečča lḥeqq-is kan, ur yečča ara lḥeqq n medden, yečča lḥeqq, ur yečča ara lḥeqq n medden ɣer lǧennet. Afellaḥ yečča lɛebd irnaṭṭir ɣer lǧennet. Llan tlata ɣer ǧahennama. Agezlan d ukemlan d uberkan. Agezlan d ukemlan d uberkan. Agezlan d lɛebd i iteyyɛen iman-is, asekran. Aqemmar, win lɛebd n diri. D agezlan. Mebla ma nkemmel-it-id. Akemlan d win iheddren ɣef medden. Aberkan d lɛebd amedɣul, lɛibad ad xeddmen, netta ad iḥsed, ad ibren deg uɛebbuḍ-is. Wa ad ittaɣ s tiṭ, ad iṭṭalay ɣer lḥaǧa, ad tt-igzem. Lezzayer lɛar d taxlaft, Lezzayer aḥeqq Rebbi ḥaca. Yeɛni, ncallah ad twenneɛ tura, ad tt-id-iwenneɛ. Ncallah, ya Rebbi. Ad twenneɛ, ncallah, ad d-kkren imeẓyanen, ad tt-id-iwenneɛ. Safi, ssent, Qasi Waɛmara. Win i s-innan ad d-imɣ ad t-neɛqel d acu. Lɛar i zdat, leḥqen, inna-yas wa d ibawen, wa d tajilbant, wa d lḥemmeẓ i wayi, inna-yas asma ad d-imɣur ad t-neɛqel d acu. Netta d winna, yak, ẓeṭla. Nekk usiɣ-d ad tefkeḍ awal lɛali, akken i Ad k-d-ister Rebbi, ncallah, ad k-irbeḥ, aɛwin irbeḥ, ncallah, awer k-iḥcem Rebbi, ncallah. Awer iḥcem Rebbi lmumen, ncallah, ad d-iṭil Rebbi lmumen, ncallah. Aɣ-isemlaq Rebbi deg ccbaḥt lxir, ncallah, d udmawen i yettmerbaḥen. Inna-yas, ittɣiṭ inijel iqquren uma zegzaw irra tili, iffeɣ-d uzgugem agraman. Illa yulǧa yibsawen iruḥ ad iṭwi iwwi. Ḥaca-k tixsi, taɣaṭ, aɣyul, amrar, tenna-yas tmeṭṭut-is, tenna-yas awi-yaɣ-d isɣaren akken i hen-ibɣa wul. Iruḥ. Ijmeɛ-d, isfuttu-d, isfuttu-d, almi d-iqqel kan yufa aɣyul-nni laḥed-it. Inebr uɣyul-nni, ijmeɛ-d amrar-nni, iruḥ-d. Inna-yas a tameṭṭut, ass-a nzel ikerri-nni, ad nɛel tameɣra. Iwacu? Inna-yas, mi ara nzel ikerri-yi, ad nɛel tameɣra. Wa m-d-iniɣ iwacu. Tɛedda teṭṭewweɛ-it uma nettat. Zlan ikerri-nni, ɛeln, iwacu a Dda Lmulud txedmeḍ akka-yi? Ah, inna-yas, labud iruḥ yiɣyul, inna-yas, ukan lliɣ d rrakeb, tlaq ddiɣ did-s. Ih, d yiwen i yuɣen yiwet. Umbeɛd tebɣa ad t-id-teɣleb, netta yuɛer. Nnan, ḥkan-as-d medden fell-as, imir-nni. Nnan-as, tuɛer ur tezmireḍ ara, nnan-as, ḥaca nekk ara s-izemren, nnan-as, ma ur zmireɣ ara nekk, nnan-as, ur izemmer ḥedd. Yeggan, itɛeddel taɛekkazt ddaw umeṭreḥ. Tɛedda tenna-yas i yemma-s, ad syiɣ, ad ẓreɣ tura amek. Netta igen isxerxur, netta ur isiɣ ara. Teddem-d, tɛeddil-as akka. Tenna-yas, berdeɣ-k berdeɛayen. Am uɣyul n wudayen. Ayen i k-d-nniɣ ay ttiniḍ ihayen. Berdeɣ-k berdeɛayen, cfu fell-as. Tenna-yas, berdeɣ-k berdeɛayen. Am uɣyul n wudayen, ayen i k-d-nniɣ ay ttiniḍ ihayen. Tɛawed-as-d wis tlata, akken. Yenna-yas, dayen tfukkeḍ? Tenna-yas, dayen. Yekker-d. Iddem taɛekkazt, iɣli fell-as, iṭṭef-itt deg ufus, yenna-yas, ruḥ a mma, nekk briɣ am mertayen. Nniɣ-ak, ad k-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Yerna lɛar teḍra, teḍra officiel. Zik. Labud zik, mačči f ṭumubil i ttawin tislit. F userdun. F userdun. Aɣyul-as ɛellen, agerwaw-as d-ɛellen afniq-nni, aserdun, iserdyan ad d-srekben tislit-nni d tmengeft-nni. Iɛeddem-d yasen-d lɣerṭ. Ad nesmekti kan belli lɣerṭ d yiwet deg leɛwayed n Leqbayel n zik-nni, d tamsizzelt urami neɣ lkunkur de tir deg tmeɣriwin. Awal-a lɣerṭ ittemcabah wawal n taɛrabt lɣareḍ. Ad d-sersen yiwet n tɣawsa akka d taqerɛet f lebɛid, ad tt-kkaten s tmekḥal aniwer ad tt-isseɣlin. Win i tt-isseɣlin ad s-d-fken arraz. Arraz-nni d yiwen yixef n lmal, d ikerri, uxerfi neɣ d amaɛiz. Ssaɣer dihin akkin la tamellalt, kkaten, nuni kkaten widak-nni lɣerṭ. Ma yella ur tesseɣliḍ ara lɣerṭ, ur tettawiḍ ara tislit, ad k-behdlen. Ah, xaṭi, ad k-behdlen kan, umbeɛd ad k-id-fken, mačči. Ndin-asen-d winna ikkaten lɣerṭ, qqaren-as Lḥusin, iruḥ. Wanisi, wansi lǧiha? Wa lǧiha Yiɣil Larebɛa. Ruḥen ɣer lǧiha n At Sliman. Ɣer lǧiha n At Sliman, ndin-asen-d winna ikkaten akken lɣerṭ. Lxalat ttferriǧent-d sihin, irgazen dihin, widak ikkaten dihin. Daf, daf, imar d timekḥel-nni sɛan tiɣunab-agi. Daf, daf, ilac. Iqmec akka yiwen tiṭ-is, qqaren-as Muḥend Akli, ad s-yeɛfu Rebbi. Ad sen-d-ifk tislit, iqmec akka tiṭ-is, netta deg yiwet n tiṭ. Iqmec akka, yenna-yas luqni ur trewwiḥ mani, ur trewwiḥ mani. Iwac, yenna-yas nniɣ-ak ur trewwiḥ mani. Yenna-yas win iwac. Yenna-yas tewwim-d aksum n tḥulit, aman n tiqqit, tmeɛmeḍ tawim tislit, allez, dégage. Akken ttɛeyyiṭen, tɛedda tekker-d yiwet, qqaren-as Ḥlima. Tenna-yas awi-d ɣer da tamekḥelt. Lḥusin-nni ɣran-as ɣer lexla, lweqt ad d-yiweḍ, fkan-as tamekḥelt, tekkes-d sin iqerṭasen, ɛella sin iqerṭasen, teṭṭegger akka lbaliṭa-nni, tenna-yas awi-d ɣer da tamekḥelt. Tɛella sin iqerṭasen, tenna-yas ẓriɣ nekni, tenna-yas nekni a Dda Muḥend Akli, tenna-yas nekni newwi-d aksum n wezger d waman n Ɛinṣer, tislit ad tlawin mebla zzher. Tenna-yas awi-d ɣer da, tefka-yas tamekḥelt, teṭṭef-as. Tḥerrek-as, tewwi-t-id. Ilḥeq-d Lḥusin, nnan-as ɛawed-as a Lḥusin, kečč i yekkaten. Yenna-yas aḥeqq Rebbi ur t-ufiɣ. Yenna-yas ma la sseɣliɣ-t-id, a s-inin am netta am Ḥlima. Ma zegleɣ-t, a s-inin la, Ḥlima xir-as. Yenna-yas meqqar ad qqimeɣ kan akka i icbeḥ. Ad d-iɛel Rebbi ttawil i lumma-s, ncallah, ad d-iɛdu Rebbi, ncallah. Ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuṭan merra. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, lxir i tmurt-a-nneɣ, ɛawen Rebbi, ad d-iṭil Rebbi d lmumen d lmalaykat, ncallah. Ncallah, ad neṭṭef afus deg ufus les Algériens merra d Leqbayel, ad d-iṭil Rebbi d lmumen d lmalaykat, ncallah. Aql-in dayi, d afellaḥ, d ayen i yellan.